warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat UT, perkenalkan saya Safiro, NIM 857626773, mahasiswi semester 6 asal dari UPPJJ Purwokerto. Pada video kali ini, saya akan memenuhi tugas praktikum IPA di SD yang berjudul Sifat Cahaya. Untuk percobaannya, yaitu percobaan pemantulan cahaya. Untuk alat dan bahan yang perlu dipersiapkan yaitu ada cermin datar, cermin cekung dan cermin cembung, penggaris dan busur derajat, lilin, kertas putih dan layar tabir kertas, celah cahaya, dan lampu senter. Untuk lampu senter, saya menggunakan senter HP. Tujuan dari praktikum ini, yang pertama menjelaskan sifat-sifat cahaya, yang kedua menjelaskan sifat-sifat bayangan yang dihasilkan oleh cermin, yang ketiga menjelaskan sifat-sifat bayangan yang dihasilkan oleh lensa, yang keempat menentukan fokus cermin cekung, dan yang kelima menentukan fokus lensa cembung. Praktikum kali ini yaitu tentang cahaya dengan percobaan pemantulan cahaya pada cermin datar, cermin cembung, dan cermin cekung. Yang pertama yaitu diawali dengan pemantulan cahaya di cermin datar. Dari hasil pengamatan yang dilakukan pada pemantulan cahaya cermin datar, bahwa cermin datar memantulkan cahaya yang sama dengan cahaya yang datang, sehingga diukur dengan busur derajat, ukurannya sama, dipantulkan dengan ukuran yang datang. Dan sifat bayangan yang dihasilkan dari cermin datar yaitu sama besar, sama tegak, dan maya. Pada jarak bayangan dengan cermin sama dengan jarak benda ke cermin, tinggi benda dengan tinggi bayangannya pun sama, dan bayangan yang terbentuk terdapat di belakang cermin. Hal ini didukung dengan hasil praktek pada saat cahaya diarahkan ke 50 derajat pantulannya juga di 50 derajat. 40 derajat dipantulkan ke 40 derajat, 30 derajat dipantulkan ke 30 derajat, dan pada saat cahaya dipantulkan ke 25 derajat, pantulannya juga menunjukkan 25 derajat. Kemudian, pemantulan cahaya pada cermin cembung menghasilkan bayangan yang bersifat maya, tegak pada cermin, dan lebih kecil dari aslinya. Terakhir, pemantulan cahaya pada cermin cekung menghasilkan sifat bayangan yang terbentuk dari pemantulan cahaya pada cermin cekung sangat tergantung dengan letak benda tersebut. Sifat bayangan pada cermin cekung, jika diletakkan dekat dengan cermin, maka sifat bayangan yang dibentuk adalah tegak, lebih besar, dan semu. Dan jika diletakkan jauh dari cermin, maka sifat bayangan yang dibentuk adalah nyata dan juga terbalik. Jadi, kesimpulannya, pemantulan cahaya pada cermin akan berlaku hukum pemantulan cahaya. Bayangan yang terbentuk pada cermin datar, cermin cembung, dan cermin cekung berbeda-beda sifatnya. Pada cermin datar diperoleh pantulan yang sesuai dengan arah asal cahaya dengan perolehan sudut dari datangnya cahaya sama dengan derajat pantulan yang dihasilkan. Pada cermin cekung, posisi letak benda yang menjauhi atau mendekati cermin akan menghasilkan bayangan yang berbeda pula.